Ɛ nir malä kɛ nhiam kɛnɛ diaal kɔn liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ bia kɛ mal. Dee raan nir kä yɛ yɛn diaal kɔn ti la ruacni a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi dee kɔn a liŋ mi go̱o̱r ɔ banɛ liŋ kɛ kui̱ riŋ tin kɔn in tuɔk rɛy wec kä South Sudan. Duŋni ɣöö mi banɛ kulɛ liŋ, ba ruac kɛ kui̱ Taban Deng Gai. Banɛ mɛn daan ɛn cɛ lat ɛn walɛ kiɛ mɛn lɛn rɔɔdɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid go̱o̱rɛ jɛn ɣöö jɛn dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup gua̱n thi̱n go̱o̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Guayɛ. Kɛ nhiam mɛn banɛ kuɛn kɛ kui̱ Taban Deng Gai. So, ɛn mɛ thur Taban Deng Gai kɛnɛ kuäär dɔ̱diɛn. Ca lat ɣöö jɛn cɛ wee kä Lake State. Lake State ɛ dhɔr ja̱a̱ni. Lake State cɛ wä thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca latdɛ. Ca latdɛ ɣöö jɛn wëë kɛ ɣöö bɛ kam ja̱a̱n bɛ jɔw lat kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ kɛn ni̱n ɛ ti cɛ tëë ko̱r i̱ tuɔɔk kam ja̱a̱n kärɔ̱diɛn. La kɔn a liŋ ɛn ɣöö nɛ kärɔ̱diɛn, nɛ 14, nɛ 13, nɛ 6, nɛ 7, ti näk kärɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn. Kɛn i̱ kɔn ɛ la ja̱a̱ŋ. Ɛnɔ diɛw jɛn i̱ cia ŋa̱c ɛn ɣöö wa ca lat ɣöö kɛn i̱ ca muc kɛ mɛc. Kɛn ja̱a̱ŋ kiɛ ca ka̱m mɛc a wut i̱ cɔal kɛ Puɔl Naŋ, ŋäc kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn kui̱ ko̱r kɔn tuɔɔk ɛn thɔŋ mi ca lat ɣöö bi Taban bɛ wä. Ɛ nyɔk Taban bɛ jɛ wä rɛɛt kä Bentiu. Tëë mi ku kɔn go̱r ɛn ɣöö banɛ ŋa̱c kɛ ɣöö mi wëë kä Bentiu ŋu wëë lɛl ɔ, daa thiec ɛn ɛmɔ. Ɛnɔ, ɛŋu kɛ jiɛn ɛ kä Lake State bɛ wä rɛɛt kä Bentiu? Ɛŋu guic kɔn ɛmɛn ɣöö bɛ wä la̱t kä Bentiu, so mi thiec kɔn ro̱o̱dan. Okay. Taban Deng cɛ wä kɛ mal, mi go̱r kɔn banɛ min thuɔ̱k banɛ jɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Taban Deng cɛ wä kɛ mal rɛy wec kä Bentiu kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ wa Taban jɛn wëë kɛ ko̱r. Ko bɛ Nuäär, bɛ wä nyieny kɛ Nuäär in kɔn tin ca kumɛ Kiir Mayardit ca jɛ nhɔk. Ɛnɔ cɛ dee mi ŋäc kɔnɛ. So banɛ more information, banɛ kɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn bee. Information dan tekɛ min cä jiäk kɛ kui̱ Taban. Cä liŋ ni jɛn ɣöö jɛn cɛ wä kä Lake State. Ɛnɔ kä kɛ kɔrɛ bɛ wä rɛɛt ni kä Bentiu. So ŋäc kɔnɛ Vice President ŋu mi derɛ wä lɛl kä remote area. Kiɛ kä county ni tin kɔn, anyway, bɛ wä kä state and then dɔ̱ŋ bɛ wä rɛɛt kä county ni. Kä jɛn jälɛ kɛ di thilɛ vice, this time, critical time, ci Taban Deng Gai, cɛ dee jal lɔrä baaŋ, a cɛ jäl kɛ dec mi di̱i̱t. So, ŋäc kɔn ɛn ɣöö wëë kɛ ŋu, wëë kɛ ko̱r. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. A nyɔk a la Kiir Mayardit use ɛ kɛn nɛ kɔn tin la top official. Kɛ ɣöö ram mi mɔ la kuäär mi ce̱tkɛ Taban kiɛ vice president ɛ kuäär mi di̱i̱t cɛ dee jiɛn out of Juba i̱ bɛ wä wi̱i̱n tin kɔn tin ti problem ti kɛ thi̱n. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Bentiu kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ na̱k ɛ nath thi̱n i̱ ciaŋ ce̱tkɛ mɛn tuɔɔk kä Mayom, okay? Ce̱tkɛ mëëdan i̱ tuɔɔk kä Fangak, mëëdan i̱ tuɔɔk kä Nasir. Ɛnɔ kɛn guäth diaal ɛ tɔ̱ ci raan cɛ dee wä thil ram mi mɔ ce̱tkɛ Taban. So dɔ̱ŋ cɛ dee wä kä Bentiu. So mɛn lɛ rɔɔdɛ kui̱ kɔnɛ, duundɛ ɣöö wa jälɛ kɛ dec mi di̱i̱t, cɛ jäl kä ruaadɛ, jälɛ kɛ dec mi di̱i̱t ɛ lo̱ jakä ni dec ni ko thɔ̱ŋ mi ca jiök ɛn ɣöö ji̱n bi mal bi wä rialikä, bi security bi jɛ wä rialikä. So security bɛ wä rialikä mɔ kam ja̱a̱n kɛ Nuääri kui̱ kɔnɛ. So jɛn ko̱r kä jɛn a pay na näk. So mɛn diɛn bɛ kulɛ wä latdä. Anyway, jɛn da̱a̱n a gör dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛni kua nyuak ni kɔ̱kiɛn ban nyɔk ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn, bia tekä mal. Bye bye.